Tere tulemast Point TV-sse. Meie eesmärgiks on tutvustada erinevaid digi- ja fototehnikat ning nendele mõeldud lisatarvikuid. Meie tänaseks teemaks on kaamera välkudele mõeldud lisatarvikud, mille tootjaks on Lumiku eest. Milleks nad head on, millal kasutada, sellest räägimegi. Kaamera sisseehitatud välgu või kaameratele mõeldud lisavälkude kasutamise põhiprobleemiks on see, et me saame väga teravad ja kontrastsed varjud või siis tugevalt ülepõlenud alad. Selle probleemi tingib kaamera välkude või siis lisavälkude reflektori väike pindala, mis annab meile äärmiselt terava ja kontrastse valgusvoo, mille tulemuseks ongi teravad varjud ja tihti ülepõlenud alad. Lumikuesti tootevalikus on palju sellised lisatarvikud, mis aitavad sellest probleemist üle saada. Ja lisaks sellele aitavad meil neid valgusega ka loovamalt ümber käia. Kõigepealt tutvustangi Lumiköösti softbokse. Softbokse kasutakse eelkõige portreede pildistamisel, et tagamaks siis pehmemaid varje ja naturaalsemaid toon. Lumiköösti softbokse tuleb mitmes suuruses ja nende reflektori valguspinna suurus on siis 4-5 kuni 10 korda suurem välgu enda valguspinnast, mis ongi siis eesmärgiks, mille abil saame pehmemaid varjud. Neid softboxe on äärmiselt mugav kaasas kanda. Neid saab kokku lapata ja äärmiselt lihtsalt fotokotti teiste tarvikute vahel asetada. Samuti on need lihtne välgule ka asetada. Kasutades selleks kas komplektis olevaid takkeribasid, mille saab kleepida välgu reflektori ümber, või siis kasutada takke ja paela, mille tagumine osa kummeeritud vältimaks libisemist. Keerame selle takke paela seejust tihkelt ümber, asetame softboxi suuname valgusvoo pildistavale ja olemegi valmis pildistama. Lumiköösti softbox kõige väiksem versioon on juba isenesest 3 korda suurema pinnaga kui on välgu enda reflektor. Loomulikult tekib küsimus, et milline siiski valida. Kas valida kõige väiksem või valida kõige suurem? Eelkõige aitab selle valiku langetamisel, kui mõelda oma enda transpordi võimalustele. Kui teil on väike fotokott, liigute tihti jalgsi, siis loomulikult tasub väiksem võtta. Kui teie eesmärk aga on saada paremaid tulemusi, pehmemat valgust, ja probleemiks ei ole transport, siis loomulikult valida suurem softbox. Nagu näete, on softboxi keskmine ala. Siin on natukene paksendatud. See on siis sellepärast, et kuna välgu enda reflektori põhivalgusvoog tuleb siit keskelt, et siis tasandada seda otse valgust ja ühtlustada ümbritseva valgusega, ongi siis see paksend siin keskel, mis pehmendab seda otse voovalgust. Tihti kasutame suurema valguspinna saavutamiseks, kas siis lage või seinu, suunates selleks välgu reflektori, lakke või külje peale seintele. Kui me taga oleme sellises situatsioonis, kus meil ei ole lagega seinu või on tõesti liiga kaugel või on tumedat värvi, siis aitavad meid välja Lumiköösti bouncerid. Bouncerite perekonna kõige väiksem vend, Lumiköösti pocket bouncer, nagu ütleb ka nimi, tasku bouncer, ongi selline hea väikest mõõtu, mugav kaasas kanda ja võtta fotokotis ruumi. Selle reflektori pind on siis umbes 4-5 korda suurem kui välgu enda reflektori pind. Ja samamoodi on meil olemas tegelikult ka pind, millet peegeldada, ükskõik mis tingimustes. Nüüd see bouncer'i põhi, mis ütleme selle peegeldav pind, on välgu reflektoriga võrreldes 45-graadise nurgal. See on oluline sellepärast, et nõnda viisi peegeldatakse valgus otse pildistavale objektile. Kui see oleks meil natuke teise nurga all, kas eespool või tagapool, siis läks osa valgusest kaduma ja me saaksime ebakorrektselt säritatud pildi. Lumiköösti pocket bouncer'il on ta suurem vend, Lumiköösti midi bouncer, mis on siis põhimõtteliselt sama asi, aga lihtsalt suurema pinnaga. Samamoodi kinnitub siis välgu reflektori külge, takke ribada või takke paelaga.
ja saamegi suurema pinna. Kui me aga siiski leiame, et need pildid tulevad natukene liiga terava valgusega, näiteks lähedalt distantsilt pildistades, siis on meil põhimõtteliselt kaks ühes. Softbox ja bouncer. Selle nimi on siis loomulikult ultrasoft. Kinnitame samamoodi välgule takkeribadega. Ja temal on nüüd siis siin ees väike ekraan, ehk siis sirv. Me siis võtab valgust, pehmendab umbes ühest opijagu. Saades nõnda siis siukse pehmema ja palju meedivama valguse. Eriti lähedalt distantsilt pildistamiseks. Nüüd kui transport üle probleem, võtab ette on suuri ruumi on. Aga tahtmine on saada veel pehmemaid ja mõnusmaid toone ja kontraste ja värve. Siis on meil olemas loomulikult Peak Bounce. See on siis selle perekonna kõige suurem vend. Kinnitame samamoodi välgule. On ka temal väikes ekraan sirnu siin ees. Ja sellega pildistades juba erilist ohtu ei ole, et osa näost mingi pärast ära põleks. Või et me satume situatsiooni, kus meil ei ole lage, millet peegeldada. Meil on lagi põhimõtteliselt vantakotis kaasas. Eraldi tähelepanu vajad veel Lumiquesti kaks toodet. Kõigepealt Lumiquesti ProMax süsteem. ProMax süsteem koosneb Lumiquesti 80-20 bouncerist. 80-20 bounceri omapära on see, et 20% valgusest suunatakse pildisetavale, nagu tavalise bounceri puhul. Ja 80% suunatakse siis kas lakke või seinale, millest see siis peegeldub omakorda pildistatavale objektile. Nõnda saame nagu kaks algusallikat. Ühe põhialgusallika, milleks on siis meil lagi, mis põhiliselt valgustab, ja saame 20% veel siit, mis siis täidab ära varjud, mis võiksid tekida kas nina alla või silmade alla. Kui meil on vaja nagu mingis situatsioonis kasutada siiski täis põhja, ei ole lage, ei ole seinu, siis siin komplektis on olemas selline valge põhi, mis siis kinnitub takja ribadega siia põhja ja põhimõtteliselt meil on tavaline bouncer. Lisaks sellele, kui me saame teda tavalise bouncerina, on komplektis veel kaks põhja, kuldne ja hõbedane, mis kinnitavad siis samamoodi takkeribadega siia külge. Ja nüüd pildistades peegeldub kuldse reflektoriga variandi puhul meil pildistatav objektile soojem valgus, mis siis annab meile palju soojemad nahatoonid. Õpetuse puhul siis vastu midi annab külmemad nahatoonid. See annab meil siis lihtsalt suurema mänguruumi mängimiseks. Lisaks sellele me saame seda kasutada 80-20 süsteemina. Tavalise bouncerina saame me siia juurde lisada ka tegelikult veel lisaks ekraani. Kinnitame selle ka siia takkeriimadeguse külge. Ja põhimõtteliselt on meil pehmendava valgusekraaniga bouncer. Ühesõnaga ProMax süsteem on selline komplekt, kus on kõik olemas. Et praktiliselt igas tingimuses, mis meid eesmärgid oodata, kus kõik ootamatud aga ei ole, saame me hakkama. Ilma, et kata jääksime. Teine äärmiselt huvitav toode Lumiquestilt on Lumiquesti softscreen. See on nüüd selline variant, kui meil on kaamera. Me raatsin osta lisa välku, aga tahame ikkagi saadaks olla paremad tulemusi pildistamisel. Siis selle me saame kaamera sisse ehitatud välgule asetada. Selleks lükkame kitsama otsa siia välgukinga. Kinnitame siin just ära. Avame välgu. Teise otsa kinnitame siia alla. Ja meil on umbkaudu öeldes 20 korda suurem ja pehmem valguspind kui kaamera sisse ehitatud välg. Nendega selleks korraks lõpetaks.
kohtumiseni järgmine kord ja head pildistamist .